Belum, udah nonton belum? Ketemu lagi, ayo nggak lagi sih, ketemu lagi. Udah ditonton belum? Hah? Udah ditonton?